I fer mwan en tre gran plezir pour rezwenn ou pour nou bann nouvel spor. Bonswar e byenveni pour swiv. Mon konmans avek foutbol. Dan match Premier League ki'n zwe ozordi, in annan viktwar 2-0 pour La Paz lo Anse Réunion, tandis ki Côte d'Or i bat Santos 10-0. Par kont, Stade Linité, Saint-Michel i ranport son match 4-0 kont Real Maldives. Me antretan yer, Foresters in konsolid son premye pozisyon lo klasman, letan zot fer viktwar enportan 1-0 lo zot rival pli pre, Saint-Louis. Apre en premye lanmwatye kot ti napa okenn gol, Foresters ti fer ladiferans boner dan dezyenm lanmwatye atraver penalti Jean Tigana. Sa setyenm viktwar i fer ki sa lekip baze Mont Fleuri i reste san okenn defet apre 10 match e zot annan 24 pwen. Rankont ant Saint-Louis ek Foresters yer ti enn ki ti pe demann bokou. Toulede lekip ti pe kapab donn konpetisyon kanmarad. Foresters i gard boul en kou dan son posesyon. Premye minit dan zwe, Saint-Louis i ganny en free kick apre fot ki Leonard Besabotsi ti fer lo Carlos Onésime. Alor sa ki fer lesey Mote pa'n fasil. Foresters anver i esey fer latak dir dan sa rankont. Dan premye lanmwatye, keksoz pa pe mars byen. Junino Mathiot i sey fer en zefor, me ankor parey, kouraz pa ase for. Saint-Louis i ganny sans pour trenn son boul ver direksyon gol. Me lesey ti tro for. 3 pwen pour toulede lekip i dir bokou. Saint-Louis perdi konsantrasyon pour les Brandon Moll pran boul ek li. Mike Lesperance ti'n fini kalkil en latak pour skor gol ki fer in mal pozisyonn li. Alafen premye lanmwatye, sa rankont ti fini 0 lo 0. Dan dezyenm lanmwatye, Foresters ti'n pli determinen, me ankor kalkilasyon zwer ki pa bon. 59 minit, Foresters antete, i kontinyen lalit ek Saint-Louis pour li ouver premye skor. Me ti ariv en fot ant le de lekip ki ti fors refri donn penalti. 60yenm minit, Foresters ti met premye gol pour sa lekip atraver sa penalti, e sa ti en moman selebrasyon, leksitasyon, osi byen lakontantman pour bann zwer e osi siporter. Anmezir ki match pe ariv a son lafen, detanzantan i annan bann pti konfli lo laplenn. Kot finalman match ant Saint Louis Foresters i fini 1-0 an faver Foresters. Well, match premye half en pti pe balanse, Foresters ti en pti pe pli ba ki Saint Louis. Saint Louis in met bokou presyon premye half, in zwe en pti pe pli meyer ki nou premye mitan. Me par kont, apre ki nou'n antre dan vestyer, coach in donn bann plan taktik, teknik, ki mannyer pour ranforsi lo weakness Saint Louis. E nou war dezyenm half en pti pe pli o, nou zwe en pti pe plis. Malgre match en pe fizik ozordi, bokou kart. E lesansyel se te desann, fer en bon match e ganny 3 pwen, e sa 3 pwen i anmenn nou premye lo latab. Sa 3 pwen pe vedir pour lekip la? Well, 3 pwen i vedir nou ankor dan lakours pour nou kapab fini premye, e sa i bon pour moral lekip, avek tou lantouraz e bann sponsor ki anvi apros lekip osi. So, i enportan ki nou mont premye e nou felisit bann zwer, coaching panel e tou lantouraz, e la nou reste konvenki ki nou kapab still lager pour nou fini premye. Well, match li menm li ozordi, i en match ki pour nou, nou'n dominant premye mitan. Nou'n kree bokou sitiasyon, nou pa'n score. Me dezyenm mitan, ou war pour dir lentansite game dan toulede kote in tonbe. Me nou, nou'n concede en fot bet, mon kapab dir, dan foutbol, en penalti. E sa tim i score. E letan i score, ou trouve sa tim in plizoumwen zis defansiv, nou'n sey rod sa gol, nou pa'n kapab gannyen. Zisteman, petet ki mannyer ou pe mazin, zot ti pe mazin vin fer sa enn rankont la ant Foresters, mon mazinen ki pa fer premye fwa ki zot an aksyon kanmarad. Well, pour nou, Foresters, nou ti'n pran li parey tou, nenport ki lekip ki nou vin zwe avek. Lobzektif, sete nou vini pour nou fer en viktwar. Me ou war pour dir ozordi, kekfwa, sans pa'n dan nou kote e nou perdi. Me nou, nou pe retournen ankor, al retravay, donk, pour lot semenn pour nou game, e ek lespri pour tournen pour nou kapab fer lot viktwar ankor. E aksyon foutbol i kontinyen demen avek en match Championship, 4 er Stad Linite, West Boys United pou zwe kont Marine Maintenance. Nou vwar rezilta bann match beach soccer ki'n zwe ozordi. La ti annan de match. Dan premye match, Au Cap i bat Vision 7 lo 2, e apre dan lot match, Real Maldives i fer viktwar 9-4 lo Beach Boys. Dan bodybuilding, sa federasyon in dir ki sa nouvo lasosyasyon ki fek formen napa nanryen pou fer avek deroulman konpetisyon lo nivo nasyonal ensi byen ki enternasyonal. Sa en nouvo lasosyasyon i plito annan pou fer avek zot gym. Prosen miting zeneral anyel Federasyon Bodybuilding pou fer Sanmdi le 30 Avril. Bann dimoun ki enterese avek sa sport, bann ki ladan, bann ki pe aspire pour ki nou bezwen travay ansanm parey en tim. Me selman nou pa pou mont lo lipye kanmarad, nou pa pou al fer dezord, nou pou travay dan lentere bann zwer, dan lentere bann dimoun ki enterese. Fodre nou ganny sa antet, akoz tousala finalman i bann travay volonter. So, letan nou ava ganny sa miting ki pe vini la, le 30, mon a eksplik bann manm, apre nou a tir ankor en kominike, nou a bouz dan the next way. Konpetisyon i deza la, lo nivo enternasyonal, be lokal, nou a gete ki mannyer nou pou al aranze la. I annan en nouvo lasosyasyon bodybuilding ki fek formen, e dapre Chairman Kisnan, zot krwar ki zot pe travay an kolaborasyon avek sa nouvo lasosyasyon. Wi, i annan en lasosyasyon in formen, e i vre, wi, i egziste, i la, mon hope i pe fonksyonnen. Me selman sa napa nanryen pou fer avek Federasyon Bodybuilding dan li menm. De keksoz konpletman diferan. I zis parey ou kapab annan ou lasosyasyon, mon annan mon lasosyasyon, i en pe close together. Me selman nou konnen pour dir lo term nasyonal ki NSC i rekonnet an se moman la, ziska ozordi la, i sa enn ki mwan mon pe ansarz. Dan bodybuilding, i pa fer premye fwa ki annan de lasosyasyon an mars, zis pour fer ou mazinen ki dan lepase ti deza, e la kot bann atlet in pa ler soufer konpletman, parski sa en atlet ki partisip dan sa lasosyasyon, dan en fason ou en lot, sa atlet pa kapab al pran par dan sa lot lasosyasyon. Me eski sa pou annan kontrol sa lannen? Pa pou koumsa, akoz zisteman sa lasosyasyon ki mwan mon pe anmennen la, i le travay an kolaborasyon avek bann gym. Parey sa enn ki'n formen, li se en gym ki'n formen, me selman i anvi anmenn bann dimoun ansanm li osi. Mon konpran lideal par deryer. Annefe, federasyon ki mwan mon pe anvizaze, lafason ki keksoz pe ale, mannyer sa dinamik i ete, nou pe ankouraze bann lezot gym, bann lezot dimoun pour vin ansanm. Akoz nou konstitisyon i dir pour dir nou bezwen annan sa separasyon zisteman akoz parfwa i ava annan sa bann duplication kot i pou annan en lasosyasyon ki pe fer sa, i annan en federasyon ki pe fer sa, i annan en gym, lot, i pou vin en dezord. Me bann gym zot ava annan zot limit dan zot bann abilite pour zot fer zot bann keksoz ki federasyon ki nou dir nasyonal pa pou egzakteman anpes zot fer, ki tre nou kapab travay an kolaborasyon. Mon pa pe antisipe ki i retourn parey dan lepase akoz i pou vreman danzere pour sa sport. Ki tre si sa federasyon in ouver bann atlet zot anvi anrezistre avek, zot lib zot. Me selman, ler in ariv ler pour partisip lo nivo nasyonal, zot pou al deor, zot bezwen still vin kot sa federasyon ki la. E ler ou dir rekonnet, zis rekonnet koumsa menm, oubyen ou'n koz zafer zwenn, organiz en konpetisyon? Tou sa ti merit anba federasyon, me ler ou pe fer en lot dimoun an deor, i pa pran an konfli lentere? Se sa ki nou meeting, nou komite egzekitif nou'n meet, e i annan bann sanzman ki nou pou anmennen, nou pou annan nou AGM la le 30 Avril, ki nou'n konfirmen, ki mon pe profite pour dir avek ou la, ki nou pou anmenn nou bann manm, nou bann existing members, akoz pa bliye COVID in donn en lenpas, pour nou zisteman diskit sa. Now, si demen sa dimoun ki annan son lasosyasyon li, i anvi organiz son aktivite li, i lib. Nou, nou pa pou anpes li fer sa, nou. Me letan i pou sorti, i dir i pe al organiz aktivite parey Mister Seychelles ki nou'n dir ki i reste avek Federasyon Bodybuilding ki dan nou konstitisyon. E demen si mon war sa madanm, ouswa en lot msye, ouswa lot lasosyasyon, li dir osi pe fer Mister Seychelles. Be la nou pou bezwen realize pour dir, be ki konstitisyon i dir ki mannyer keksoz i ale. Be selman mon annan en lantant fantastik avek sa groupman ki fek formen. Mon konpran zot lideal. I alors normal si sa nouvo lasosyasyon, zot travay i dapre zot plan, zot gym, e lezot atlet i bezwen kapab respekte sa. Bann dimoun, zot bann gym owner. E sa bann gym owner, zot train sa bann atlet. E le moman ki en gym owner i form en lasosyasyon, i pe form sa lasosyasyon pour son gym. Akoz demen kan i form en lasosyasyon, me selman sa lot gym owner laba, li pa oule vini dan sa enn lasosyasyon, ouswa i annan son rezervasyon, ouswa si i vini pa kontan. Be tandis ki sa federasyon ki la, li i ankadre zot tou li. Zot tou zot lib pour zot vin lo la, pour zot attend, pour zot fer bann baze lo kriter ki demande. Me tandis ki sa lot lasosyasyon laba, li, i deza en gym owner. Mwan, mon napa gym, mwan. Mon en independent person. So, mon pa pou kapab pran kote gym A, gym B, gym C. So, letan li sa bann groupman, zot a santi pour dir zot annan zot bann issues. Then zot konnen zot annan en federasyon. Akoz si de gym demen, akoz se sa ki'n arive dan lepase. I annan bann gym ki'n reste alekar, me selman chairman ti sorti dan en gym. E ki mannyer nou ti pou attend kanmarad, nou ti pou zwenn kanmarad halfway si nou ti anvi travay. Me tandis ki la mannyer mon pe gete, nou pou bezwen organize. Me selman i annan bann lezot issues osi ki atase avek nou federasyon, e ki sa osi mon ti a kontan fer resorti ki mon annan en very good working relationship avek Rezistrar. Mon full an kontak avek NSC, e bann atlet osi nou koze, nou komite egzekitif, nou zwenn. Keksoz i ankor parey. Lentere se bouz bann sportsman devan. Akoz bann sportsman zot toultan inosan zot, bann atlet. La parey la zot annan en konpetisyon, zot bezwen ale international. Se ki zot bezwen, letan zot pas kot NSC, letan zot pas kot bann sponsors, tou bann dimoun, konmsi nou pa la pour nou montre problenm ek bodybuilding, nou la pour montre ki i pe fer son progre. Nou vwar basketball pour termin nou paz nasyonal, kot la nou zet en koudey dan kwa ki'n pase dan tournwa Curtain Raiser ozordi. La i annan Praslin Boys ki'n bat Saint Louis Saints 52 lo 33 dan match Pool A pour bann zonm dezyenm divizyon. Par kont, dan match Pool D, touzour pour bann zonm dezyenm divizyon, Anse Etoile in fer viktwar 52-47 lo PLS Suns. E dan match Pool A pour bann zonm premye divizyon, PLS Hawks in ranport sa match 53-46 kont Premium Cobras. Aksyon Curtain Raiser pou kontinyen demen avek ankor de match. 3 er, MBU Boys pou zwe kont Praslin Boys, sa dan kad match Pool A pour bann zonm dezyenm divizyon. E apre 5 er, Mont Fleuri Dogs pou rankontre MBU Rockers dan match Pool A pour bann zonm premye divizyon. Byensir, sa de match pou zwe Victoria Gym. E zis avan nou termin nouvel spor, nou le fer en pti koreksyon lo match foutbol demen. Nou'n aprann ki pou napa sa match dezyenm Championship plito ant West Boys United avek Marine Maintenance. Donk pou napa okenn match foutbol demen. Me vwala, nouvel spor i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv e pas en agreyab Dimans.